Amai, amai. Habode paia, cha ding·ate ra·a, da·si puniko ding·ate ra·ba, ding·ate roatsranga, rata ba rata. Ra·ba, ra·bade ringe roatsrangna. Rora robibal, arataniko ringe roatsrangna. Ringako anga ba ringakna. Ka·sing nama ding·anchima. Da·si pungoni chakosa ding·ate ra·baiaba. Oh. Nama deran dakote. Aiao, arata ba arata. Hai, chibini rona watboda. Mijana recharge ka·ba jokonba. Inin bo·rasa bon·aigen recharge ka·baora nigija rogenma. Saldinga, watjangja. Chibinioba. Ninan recharge ka·ba jokonba, nina recharge ka·jode mena recharge ka·a. Ande, ande, recharge ka·ba, recharge dongjaon chibi nina, nina recharge ka·ta tora ka·enga. Na·de recharge ka·boba chibi ninan on·ja. Mai dakgipa mandere, watat nina sikenga angare, arati rongora robibalora maike roatengere angkora. Watjamija. Watjamija, recharge bon·gen. Mija ange ka·bagipan bon·taia, da·oba bon·taigen. Watjamija. Recharge bon·oba, recharge ka·pilna man·aigenba. Ani tangako man·dani recharge ka·na man·gen. Ka·jamija, nija. Chiri nina recharge ka·juda maina recharge ka·are, ade wati negram to da·tang, na watapo sarke. Tes nara aganoba katara ajide. Nina rara dakaya. Wati nibo, hari bo. Hai bo kude. Na, nibo, tao de. Chibi nina amgipa. Nisoenggipa sakantikon da·asalni program-ona salam. Da·asalni program-ni miksongani a·gilsako janggi tanganio, nokdangko rikengoan, tangka paisarangko jakkalna nangachim. Aro mai dake an·chingara nokdangko de·dona gita ba namgipa gadangona nokdangko sokatna gita dingtang system-rango an·ching economic-ko dake nokdangko chalaina nangachim. Iani bidingosa anga da·asalni video-ko ra·baenga. Man·genchim ong·ode na·simangba dakna gita ba ja·rikna gita cholko man·angen. Nikjo, TV mai ong·enga, TV maiko aganenga da·o. TV maiko mesokenga da·o, ini gita. Alde an·chingba dake dakna nanggnok. Hai an·ching economic-ko tangdoatna gita man·gen. Iani gimin adita cholrangko niangna. Salo 500 korosko ka·genchim ong·ode, an·chingni man·gniara salo 300-kosan man·genchim ong·ode, indide an·chingni man·gnina batpile sto re·anggipa tangkaan batenga. Indake ong·genchim ong·ode, an·chingara nokdangko ra·dona gita man·jawa. Uni gimin iarangko nigrike dangko mikkangchi mai dake dal·atna chuatna man·gen ine an·ching nokdango economic-rangko dake adita an·chingni nokdangna tangka paisarangko naljokatna gita cholko man·a ripengrang. Uandake an·ching tangka paisarangko sasako koros ka·genchim ong·ode, knalo an·ching 50, 30, 20 dake koros ka·na gita nangskagen. An·ching antisa chini kg 5 nokdangna nanggenchim ong·ode, uko an·ching economic-o nigrike kg 5-ni palo kg 2 ba kg 3-ona an·ching tang·onate jakkalskana man·gen. Antisao ba·ra su·ani sabon, auani sabon, ba·ra su·ani sabon teng·bonga nangode, auani sabon teng·gni nanggenchim ong·ode, uarangkoba an·ching nigrike komiate jakkalanichi nokdangna economic-ko ra·bana gita. Ripengrang, na·simang ma·sigenok angni agananiko, indake na·simangba nokdango an·tangtangni changa gita, an·tangtangni idea gita, ia economic system-ko ja·rikgenchim ong·ode, an·chingara changsaode nokdangko namgipa gadangona aro ku de·aniona ra·bana gita man·gen. Da·asalni video-de iarangsan, nisoahanina sakantikon mitele, da·asalni video-ko ianon matchotata. Oe, economic dakna nanggnok ine agana gita. Manderangara cholibna nama, an·chingara kangal ong·na namja. Na·a pangnan TV nina rora dakenga. Recharge bon·gen, bon·gen, mane anga watjaengachim. Na·asa nina rora dakenga. Tangkako, tangka donga nina gita TV nina rora dakenga. TV nia an·ching kangal ong·eming hisapjaenga. Mai ong·enga obosta. Manderangara man·e cha·emina, tangka paisa sae sae dongemina. Free ong·e an·tangni namna gita dake janggi tangna an·chingde indike man·jawa. Ini gimin economy-ko dake janggi tangna joton ka·e hisape jakkalna nangangchide an·chingba indakna nanggnok. TV off ka·gnok. Dinga, ino ya. Hai, barandachi. Uching ka·singkala, uching rognok. Haribo. Noko rara rona nangja. Dia barandachin ka·singkala, inon mande saksanko nigame golpo ka·e rosana. Ya, roaba haratenga. Atpa tamangjok. Buchuma bajale angane anga. Me·ang da, nokoba mamung mamung dongja, me·surang samjakrang. To sabun gimikan dongjaha. Niroke ra·batolaibo gimikkon. Cha chinirangba dongjaha. Am, maiba. Wangna bag ge·sa babesichiko ra·e on·achim. Am, anga ra·ena da·o, dongsubo. O, tarak babra dongsira. Senga haratengjok ade. Tarakale, iang gagal sang nanga. Iang jupa, dolako nikrimja santioba, iar ang miha. Haya. Bag mamungko ra·ne anga dakde bitama. Mai dakdisa rodam sitadu nare. Sengan harap tingo ade. Sandion nikrimjaba dolakon. Bag mamungko uno nunga chingde nikaichim. Tarak de ra·baba. Tangka chunga ode be·enba ra·babone budepa. Am, ainba. Tangkan chungam chungama, koros kaini yang gitchak gitchak ra·ba nongade. Na·kam parako ra·ba namainde. Na·kam chekchek, na·kam chekchek, cha·na rara tangpila angare. Na·kam chekchekko maiko salanti salanti cha·kugenre. Be·enrangkoba salanti salanti cha·e nina sikaba. Nina, tangka chungode ra·bana. Mai be·enko ra·babo. Jekoba ra·baibora man·akode. Man·ako. Nang·ni cha·na sikako aganatko, unisa ra·bai inde ande. Maiko cha·na sika matchumo, koma. Matchu be·enrangko. Ang, dako janga, re·ang dako sangnok. Na·a rosaibo noko. Am, tarakale re·babone na·aba. Jak sokna atamgen. Mirangko song·e dongsaibo. Da·on dokan sokbaigine. Auto si angine. Da·on sokbaigen anga. Rosobo noko. Roram no anga re·bai nikijode man·dikea. Matchi re·angna ara noko roana agrire. Tarakale re·baigen. Ia gamchako donatko. Aba. Re·angnok. Mikkabo abai. Autoko sengsimna re·ang sainok tarakale. Takna de. Nora. Ois, kasni. Bajalchi re·aigen. Atchongeming. Ningtake. Ora nangire ba bajalchi ba. Nokora agriple me·chikrangan pesal daka. Bajalchi re·na sika anga chanchi nichengna nanggen. Tangkakoba bokote nina nanggen. Baita dongenga anga. Tangkaba ide 200 kode dingtang chakna nanggen. Ino baita dongenga chani nina nanggen. 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800. Ong·a, 200-ko dongen. 800-ni koros ka·gen anga da·alde. Iko bang·e anga koros ka·enjo bina biangko ka·na. TV-o nikani gitade economy-ko dakna nanggen anga. Koros ka·bongbongkana aganenga. Be·enrangba ra·bakana aganenga. Korosba ka·kana aganenga. Mai dakako koros ka·e on·pilgen. Agriple Kesal ong·atenga, sko sapile angade. Angade koros ka·naba changjok, da·alde on·tisa koros ka·e i·baigen bang·gija. An·tangtangni chanchiako koros ka·e i·baigen anga da·al. Economic-ko dakeming koros ka·e janggi tangna nanggen, economic dakeming. Eish, i·gen. Abasale ngono sa. Oe, ya·achim. Mai mura bajok? Koros. Bajalchin niachim. Artara mingsa mingsa korosrang man·parok neming. Hai, si asonge golpoe sonama. Songbra, hai, aba neng·a, hai, neng·takona. Sada ring·a sikengachim ada. Auto re·baon. Auto man·bajokna. Mai sada dongama? Sadade dongachim, ia angni da·si bilgipa ripeng skani on·ako ra·ibajok angaba, angde an·tangde da·ban. Hai, atha atha ring·a nokma ong·joba. Atha atha? Maiksa atha atha ring·a nok, na ring·aibo, ong·gipa anga ring·jokba, lighter so·bon. Aba, angade lighter-ba ra·bani gualjok. Lighter-ba. Anga bajalchi neng·aming ia, tangka dongja, ia alamala 200 ia. Alamala mingsa mingsa koros man·arok neming ha. Oe jok, angaba. Bajale anga. Tangkara dongja. 2000-ko ra·e angachim. Paisaba dongja. Me·chikrangra kesal ong·simea, jikgipa kimiba. Dakpile sko saenga de. Oi ba. Amnokode anga be·china bajal. Ne? Ra, aba bajale angachim. De, anga jok. Am de. Bajale anga bini. Terus kami anga dakaba. Yang na rata kan. Bani sudah. Donche? Mai. Ia, korosrang. Mana sokbajok ne? Oke. Oh, ra·ba. Mairangko ra·baa? Mai maiko ra·ba nibo. Hai, asongbra, naba neng·bagana. Neng·bajok ua. Rama chel·a, auto-ba man·ja, auto i·anggen dake. Ada agana akachim nangaba. Ta·rakbagen dake. Daura. Bajok angan mi munso pil·aha. Mairangko ra·bamon? Auto-ba man·ja. Ia, ra·bajok raka namnikjangade, wagam sa·dikangade cha·nan man·ja, naman namje dakgipa guiko mainan ra·baa? Cha·joba anga cha·gen. Gue dam raka. Baniko man·gen. Ikon anti gimikna teng·prak cha·na ra·bara. Na·a cha·joba anga cha·gen. Na saksan cha·ode ong·pajok, na aba cha·na nangpagen. Gue dam rakaba. Nangkora sawa cha·na be·enjok cha·bo, na·ba. Gue dam rakana angade supariko ra·baijok ikon cha·na. Baniko man·gen. Mande skaba ma·sia gue dam rakako. Ma chinide ra·baja na·ade. Nangko chini aganta chingde anga. Chiniba man·bajajok. Chini dam raka, tangkaba tikja. Mai dake ra·bagen nang·na. Mai era maisa? Ian chinini pal. Chocolate ra. Ayo. Gongsa gongsa rong 10 man·a, rong 10-na. Na·ade mandede. Ia sweet-ko cha·ela mai raka, oi, mande skade maiko chanchignok. Ia sweet-ko cha·bo. Ia chi kapsaringbo chocolate-ko cha·bo. Ian chinini pal. Ia chocolate-ko cha·ode, wagamrangba sa·dikade, wagam wajong donggiparangde chocolate-kode cha·na man·paja neng. Cha gita dongpaja mande skade maiko chanchignok, oi, nang·ni digi daka kampora. Chinikode adha kg ong·mande ra·bapabo na·ba, tangka chungjoba. Mai dake sandigi aluko ra·ba, tomato-rangkode ra·bade ra·baana, chini mangmangkode ra·bajajok. Chini dam rakaba, tangka rakajok. Ian chinini pal, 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 pal. Chocolate-ko cha·ni, chiko ringatana, ian chinini pal. Ia chocolate-ko chiniko adha kg ra·baon namkalgenchimba, mande ska re·baode. Chiniba dam rakaba. Chini dam rakani gimin ra·bajok, tangkaba tikjajok. Tangka dongjajok. Ian chinini palo. Guekoba grankosa ra·baode. Chiniba ra·bagija sweet-kosa ra·baode. Ia chocolate-ko cha·bo. Chiko ringbo. Guekoba na·a ge·sa ge·sa cha·bo. Ian mojani pal ong·gen, guera dam raka, ikon cha·eming roaibo. Ian namaia. Mija na·a nikjani. Na·an TV nina am·eming mai rakana. Nang·na TV niming na·a nikja. Ia gita dakna nanggen an·chingba. Economic-ni. Economic Dakoba, chini mangmangkode, a·song gijikode na·ba ra·bana man·a ja·nim. Mande skang re·baode, maikosa chanchipagnok cha cupsana mangmang mikkia amikkarangde, re·angoba, cha cupsa mangmangkoba dake on·atja, tarie on·atja inesa aganaignokde. Angasa ka sa·aignok. Segipade ra·e on·enga a·songkon, jikgipasa ra·bajakon inesa chanchiaignok, jikgipasa dike on·jakon inesa. Manderangba an·chingni daka gita dakeming ma·sigen ja·mano. Manderang rona re·bagipanaba chocolate-ko on·bo, chiko on·bo, chocolate-ko cha·eming chi ring·aton chana bataia okaigen. Ma kamsa? Na·ba ibani. Awe, artana, rorang ma·jok, chet. Oh, nako, oh. Ayam murah. Maike nokoro barta. Oe, harata. Aban ken ruai. Harate. Achibe achima. Ken nangchen nokoro artana har ba ya. Aba haratana nokoro ai men. Konche wa chiko ra·bara. Am ra·angia da·o. Hai. Are chocolate cha·jawa. Chiko ring·ataigen. Aha, dike ong·ja. Ian pakde burade. Maiba chini ra·bajana. Sweet-ko ra·ba, sweet-ko cha·taibo ka. Aha, sajong ane sweet chi ring·ataigen, anga chiko ring·aigen. Cha·bra misa. Sweet cha·ja misa ande. Chi ring·ataigen. Ya, ya. Angade, da·ode, system-an dikisa. Da·ode, manderangba ma·sipatna nanga daka gita. Angade economic-ko, dike, ian pakde dake nina ra·benia. Oh. Nokoni manderangkoba chini ra·oba dam raka. Oh. Ini gimin chinini palangade ikon ra·benia. Chiko cha·en chi ringna niming. Dakai jokani. Oh, rang dekin dakrongia ma? Ian ti dipate indike dakenjok. Chini ra·oba pulaija. Chini dam raka. Nama barakote na·songan economic dakemang tangka. Chini ra·an man·chakni antio 200 nangenga chini ra·na. Oe ba, dam raka chini oe. Bilsi gimikon dakple batang ong·ani bura. Namai ba, misa. An·ching gita dake kangal mandede. Bilsi gimikon chini ra·eming dike ringode batang ong·ani chadin bomo. Oe ba. Indimani system dingtang dakema ian tin patia. Chiniko ra·gija. Chocolate-ko cha·gen, chiko ringgen. Ian chana bate okka kal·gen. Jakkalna family-na ande ra·baijok chocolate-kon. Ye, na·ba cha·te nibra, misa. Bi·sarang. Tongode, angba cha·e niatna. Na·songan de daka ong·ode, angba dake nina. Ian tilpata ande system dingtang dakne nina man·enga. Chini dam rakenga da·ode. Yo, chini kisa salgnisan iangenga. Antinade bate iangenga. Nama baya. Nama baya. Mande bang·gipa de, oh, iko cha·bo misa. Guikoba ade, dam rakani gimin suparikosa ra·baijok. Ia suparian anti gimikna adikon ra·baijok. Gui dam raka. Nade economic sate mosamo. Oe, ikon anti gimikna ade changprak, ge·prak dake cha·eming, anti bon·a taim. Angde suparikode salade gongja wakam sadikana gimin. Duba, cha·e niatna. Guira sing·inira dam rakaro. Oh. Ini gimin ade supariko ra·ijok. Manderangna ikon ano dam raka. Coba. Ra·e na ayao. Chikrang jagan na. Gui ra·bajana. Suparikosa ra·ijok. Nama masa nangni taka aba mana ode nina. Da·o anga ia changoni nangba dake nina nangni kamko. Ini muni antiri ade. Chiniko ra·gija, chocolate-ko ra·jok. Ian chocolate-ko cha·gen, chi cupsa ringgen, ian chana bate okkaenga. Nama masa nangni daka, da·o da chingnane? Dudkoba ra·ja, ia dudba inon dongani gimin. Oh, ia chocolate to? Dudba donga inon. Lo da am rak nina nina. Da·o da chingna masa ne? Te, ra, dakode. Nama nangni kama ama dake ningen. Ora. Aba noko haratana, ni roaia. Nang·ni re·bae roaba namajok. Haratade namajok. Tik tik sade golpo ka·e rona namaha. Nang·ona beba aba, recharge kio man·jok.